Kuti ndayimirira pano kugawana nanu uthenga wabwino umenewu. Yehova akudalitseni kumene muliko. Dzulo nkhani imene tayamba ndi imeneyi, sautso. Kodi tsinde la chiphunzitso chinchiyani? Wina asabwerere. Ngakhale zoopsa zilipo, wina asabwerere. Ngakhale kulira kwa mikango kukuveka, wina asabwerere. Inde, zochititsa mantha zilipo, wina asabwerere. Ndi chifukwa chake tadza ndi utumiki uwu, sautso kodi. Tiyeni tipemphere. Atate, mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu, ndikukuyamikani kwambiri, kuthokozani. Chakukomeraninso, Ambuye, kuti kapolo wanu mumpatse kuthekera kuyima malo ano ndi kugawana nawo abale a mtundu wanga uthenga wabwino. Lidalitsike dzina lanu. Yehova, udzodzeni uthengawu, adalitseni omverawo, gwiritsani ntchito kapolo wanu mu dzina la Yesu Khristu, amen. Nkhani ndi sautso kodi. Paulo adafunsa ku Aroma chapter 8 kuti, kodi ndi sautso kodi imene ingakuchotseni amayi pamaso pa Mulungu? Kodi ndi sautso kodi imene ingakuchotseni asisi pamaso pa Mulungu? Kodi ndi sautso kodi imene, bambo anga, ingakuchotseni pamaso pa Mulungu? Mmusimu akuti muzonsezi ife tilakatu mwa Iye otipatsa mphamvuyo. Lingadzuke bwanji yesero? Ladzuka kuti Mulungu aonekere, ladzuka kuti mugonjetse amayi. Mulungu akudalitseni. 1 Petro chapter 4, 1 Petro chapter 4 verse number 12, ndilekeza pa verse 14. Okondedwa, musazizwe. Mawu oti musazizwe, Chichewa chimenechi nchoti musadabwe ndi mayesedwe a moto adakugwerani inu, akhale chokuyesani. Funso likuti, sautso kodi? Petro pano akuti musadabwe ndi mayesedwe a moto adakugwerani inu, akhale chokuyesani. Pamene talandira Yesu Khristu kukhala Ambuye ndi Mpulumutsi wathu, Satana zidamuyipira, sizimkomera Satana. Ndiye chifukwa chake amabweretsa pa ife mayesero a moto kuti akhale yotiyesa. Kaya kulimva vesi limeneli, m'bale? Musadabwe ndi mayesedwe a moto. Tikuti Satana amabweretsa mayesero a moto pa ana a Mulungu, cholinga achoke pamaso pa Mulungu. Ayi ndithu, ine ndekha sindidzachoka. Ndalimba mtima ine, inunso talimbani mtima. Ngakhale atabwera mayesero a motowo kukhala chokuyesani, ndiye akuti ngati chinthu chachilendo, ngati chinthu chachilendo chochitika nanu. Mayesero a moto akadza, musawaone ngati chinthu chachilendo chimene chachitika pa moyo wanu. Ambuye alemekezeke. Inu Mulungu atamandike. Ndikuti akadza ngati pa moyo wanu, musaone ngati chachilendo chimene chachitika ndi inuyo. Kaya ntchito yatha, musaone ngati chachilendo chimene chachitika ndi inuyo. Ndi mayesero a moto amenewa. Kaya banja latha, tikuti musaone ngati chachilendo chimene chachitika ndi inu. Akulankhula ndi Petro. Mayesero a moto amene akugwerani inuyo, musaone ngati chinthu chachilendo. Bambo anga, mayesero a moto amene akukugwerani inuyo, musaone ngati chinthu chachilendo chimene chachitika ndi inu. Ayi, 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 ayi. Verse number 13: koma popeza mulawana ndi Khristu zowawa zake, ngona kondwerani, kutinso pa vumbulutso la ulemerero wake mukakondwere kwakukulu. Ife amene tilandira Yesu Khristu, amene tili ana enieni a Mulungu, timalawana ndi Khristu zowawa zake. Timalawana. Ambuye andithandize inu, Ambuye andithandize. Tamvetserani. Popeza. Mulawana ndi Khristu zowawa zake. Timalawana. Chichewa chimenechi chandichititsa jenga. Timalawa, kulawanaku kuzunguza, koma kuti timalawa zowawa za Yesu Khristu tikamayenda ulendowo. Timalawana naye Khristu zowawa zake tikamayenda pa ulendowo. Wina asaganize kuti kumwamba ndikophweka. Ndi chifukwa Yesu akuti yesetsani kulowa pa chipata chopapatiza. Anthu ambiri akupemphera mwachibwana, kupemphera mwamasewera, zibwezi momwemo, zigololo momwemo, kumaledzera ndi kumachita machimo a mitundumitundu. Mvetserani, true believer, born again weniweni, amalawana ndi Khristu zowawa zake, ndipo akalawana ndi Khristu zowawa zake sathawa. Alipo ambiri athawa: "Ndasiya ine za Mulungu, ndazisiya, mpingo sukundithandiza, za Mulungu ndazisiya, akhristu apano ndi anthu osamva, za Mulungu ndazisiya." Achimwene, osathawa. Mukundimva kodi? Nkhosa zotere zimakozedwa ndi mawu. Phunzitsani anthu olimba ngati amenewo, phunzitsani anthu okakhala miyoyo, chifukwa amachita opanga anatu. Akuluakulu asapezeke mwezi uno opereka chakhumi, akhaule mbusa amene. Ingodziwa kuti nkhosazi zili kuthupi, nkhosa ndi uwetazi zili kuthupi. Thandizeni nkhosazi zikhale za uzimu, chifukwa munthu amene ali ndi uzimu mkati mwake amatsogozedwa ndi mzimu wa Mulungu. Sangalankhule zoti abusa takhaulitsa, abusa tisapatse chopereka, abusa amene wa pastor care ayi. No, timalawana ndi Khristu zowawa zake, ndipo tikalawana ndi Khristu zowawa zake, Baibulo likuti kondwerani, be happy, kondwerani. Chifukwa chake nchani? Pa vumbulutso la ulemerero wake mukakondwere kwakukulu. Basi, mavuto amene tili nawo lero sitingafanizire, okondedwa, ndi ulemerero umene ukudza ndi Mfumu ya mafumu. Kodi mudayiwala inu? Akudzatu Yesu Khristu, Mfumu ya mafumu. Akudza Yesu Khristu, Mfumu ya mafumu. Ndimalankhula ndi mafumu ena: okondedwa, inuyo ndinu mfumu, koma kuli Mfumu ya mafumu imene posachedwa ikudza. Ukakhala ufumuwo nkumaona ngati chokulepheretsani kupemphera, "Ndikapita ku tchalichi anthu adziti afumu apita kukapemphera, ndipepuka." Hi, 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 hi. Kudali Davide inu, mfumu imene idayima pamaso pa Mulungu, amalamulira Yerusalemu yense Davide, koma adayika Mulungu patsogolo. Ndimafuna nitakuwuzani, ufumuwo chisakhalenso china chokupangitsani kutumikira Mulungu. Eti ufumu, eti andine gulupu, andine senior gulupu, nkumaona kuti yakhala chida choti ayiayi, ndikapepuka ndikayimba nyimbo ndi akhristuwa zika. No. Gwiritsitsana Ambuye. Chifukwa chachiyani? Pa vumbulutso la ulemerero wake tikakondwera. Ndikuti lero tilira, mukundimva mama? Lelolo tilira, mawa tibuwula, koma kuli chimwemwe chimene chidzafafanize mavuto onsewa. Kuli chimwemwe chimene chikubwera na Mbuye wathu Yesu, amayi, chimene chidzafafanize zowawa zonsezi. Kaya wena aponyedwa ndende chifukwa cha chilungamo, tikuti kukubwera chimwemwe chimene chidzafafanize zowawa zonsezi. Kaya wachotsedwa ntchito popanda chifukwa, mbale, kukubwera chimwemwe chimene chidzafafanize zowawa zonsezi. Kaya banja latha popanda chifukwa, abambo sudalakwire nkwalakwira komwe, koma angokuipira mtima iwowa, tikuti amayi musadandaule, kukubwera chimwemwe chimene chidzafafanize mavuto onsewa. Ndipo olemba kuti pa vumbulutso la ulemerero wake mukakondwere kwakukulu. Chifukwa timayimba nyimbo, "Ine ndzanjoya, ine ndzanjoya kumwamba." Amitundu akamatimva amamva ngati tikulira ndi umphawi. Mvetserani. Ife pamene Khristu adzidzadza tidzakondwera, koma kukondwera kwake kwakukulu. Verse number 14: mukatozedwa pa dzina la Khristu, odala inu. Paimva nkhani mbali ndiye nkumathawa, kuthawa dalitsolo. Amanditoza, amandinena, ine ndasiya kupemphera, amandinena, za Mulungu zindazisiya. Mvetsera lemba: mukatozedwa pa dzina la Khristu, odala inu. Basi, ndiye wena amadana nkunenedwa, wena amadana nkunyozedwa. Iyayi, adayamba ndi Yesu kunenedwa inu, adayamba ndi Yesu kuzuzidwa. Ayi, Belezebule, mkulu wa ziwanda ameneyu, zimene akuchita si za Mulungu. Tikuti adayamba ndi Yesu. Mudzimva kukoma, mudzimva kukoma kuti tsiku lina tidzakondwera, kukondwera kwake kwakukulu. Uthatu moyo uno, achimwene. Tikuti moyo unowo utha, ngakhale malingaliro anu zakumwamba palibe, zopita kutchalichi palibe, moyo mukudalirawu utha uwu. Anzathu adatsogola kale kumanda, mawa tikupitako ndife. Koma tamvetserani, gwiritsitsani Yesu, kuti pa tsiku la vumbulutso la iyeyo inuyo mukakondwere kwakukulu. Ndikukuwuzani izi nzoona. Ena adzakhala akulira, ena adzakhala akulira. Ndiye akatitoza ifeyo chifukwa cha Khristu, ndife odala, ndipo mzimu wa ulemerero ndi mzimu wa Mulungu apuma pa ine. Basi, amapuma pa ine. Mzimu wa ulemerero umapuma pa ine, mzimu wa Mulungu umapuma pa ine. Musamamve kupweteka, no. 2 Petro 1 verse number 8. Tiyeko, m'bale wanga, nkhani ikadapita. 2 Petro chapter 1 verse number 8: potero usachite manyazi pa umboni wa Mbuye wathu. Alipo ena atu olandiralandira kale Yesu, koma amachita manyazi, sachitira umboni za chipulumutso chawo, sachitira umboni, sangathe kuwauza wena, "Inenso ndinkaledzera, inenso ndidali hule, nditalandira Yesu ndidapulumuka." Paulo akumuuza Timoteyo, potero osamachita manyazi pa umboni wa Mbuye wathu Yesu. Panafurika anyamata kuchitipa athamange nawo umboni wa Mbuye wathu Yesu Khristu. Chigawo chapakati, anyamata ndi asungwana, zibambo, athamange nawo umboni wa Mbuye wathu Yesu. Kachigawo cha ku Eastern Region, Machinga, Mangochi, Zomba, athamange nawo umboni wa Yesu umenewo. Yesu akuti, kapena pa ine wandende wake. Mboni auze wanthu za Yesu, komanso ngakhale za ine. Pakadapanda Paulo sindikadatembenuka ine. Inenso ndili nawo amene adandilalikira, amene adandipangisa ine kutembenuka mtima kumulandira Yesu Khristu amene ena alibe. Aya, ayi, ine basi ndango, basi ntagona usiku, mmawa ndangoti, "Ah, basi ndipite tchalichi lero." Iyayi, tchalichi sitiyamba choncho. Mpingo timawuyamba tikatsutsika kuti ndife wochimwa. Chifukwa chake kumachitidwa kuti tidzachita chiyani, amuna inu abale? Atamva mawu pamenepo, pamene Petro amauza kuti tembenukani, lapani. Okondedwa, osachita manyazi ngakhale pa ine. Mutauza wena kuti ndithu akagona adandilalikira ndipo ine ndalandira Yesu, simudalakwitsa, mukamba chapamtima panu. Aya, sambani adandilalikira, ndalandira Yesu, simunalakwitse. Mukukamba chapamtima pano. Athadi Juma Phiri adandilalikira, ndalandira Yesu. Simunalakwitse, mukukamba chapamtima pano. A David Chitsonga Bishop adandilalikira tsiku lina, ndalandira Yesu. Okondedwa, simudalakwitse. Kaya ndi Apostle Chaponda, atchuleni ndithu kuti iwowo Apostle Chaponda atalalikira, ndalandira Yesu. Ndi zimene Paulo akunena pa ena mabisa mamenta awo, ena fe silibisatu. Udzatifunse adatilandiritsa Yesu akuti amene adatilera mwa Ambuye ndi akuti zimachitikatu. Timaleredwa ndi atumiki ambiri, takhala pasi ife. Ineyo ndakhala pasi ndi azibusa wochuluka, manyamula zikwama zawo kupita nawo ku misonkhano, kumatumikira. Kotero ndi pamene kudzodza kwa Mulungu kumachoka kwa Eliya kupita kwa Elisa. Umati, "Ayi, ineyo palibe adandilalikira." Ebani, osachita manyazi. Ngati za Mulungu zi ndimachita kujijirika nazo kwenikweni. Ah, Yesuyo zoona ndamulandiradi, koma ngati ndimachita kuzitengera hard cha. Ngati pali nkhani yofunika kuitengera hard, ngati pali nkhani yofunika kuyilankhula molimba mtima, ndi umboni wa Khristu Yesu mwa inu, ndi umboni wa Yesu mwa inuyo. Amamvetsa chisoni anthu ambiri ukakumana nawo, "Yesu mudamulandira?" "Ayi, koma kuti ndimapemphera kwakuti kwakuti." "Yesu mudamulandira?" "Ayi, inetu ndimadya mgonero, ndabatizidwa." Tikukamba za Yesu, sitikukamba za chalichi. Tilandire Yesu, tikakhale membala ku mpingo, ndiye chofunikatu chimenecho. Komatu umve masautso ndi uthenga wabwino monga mwa mphamvu ya Mulungu. Komatu umve masautso ndi uthenga wabwino monga mwa mphamvu ya Mulungu. Okondedwa, ulendo ufunika tidzimva masautso, kumamva zowawa ndi uthenga wabwino, kumamva zowawa ndi uthenga wabwino monga mwa mphamvu ya Mulungu, osayembekezera ulemerero okhaokha. Tamvani Paulo akuti, "Katatu ine ndamenyedwa ndi ndodo." Osayembekezera ulemerero okhaokha. Aa, ineyo chombo chidasweka katatu konse, koma Yehova anandipulumutsa. Cholinga chathu, anthu alandire uthenga wabwino, anthu apulumutsidwe. Maulemu a dziko lapansiwa ayi. Imva kuwawa ndi uthenga wabwino. Ine mmandiyitana kuti ndidzalalikire, anthu ake omwewa eti uderera wanthu. Ndawamva atumiki ambiri akuderera wanthu. Ine ndi munthu wotchuka kwambiri, Panafrika ground lonseli likadadzaza, ndibwere kuno kudzangolalikira anthu ake atatu omwewa? Mvetserani, pala awiri, pala atatu, anthu akasonkhana mdzina langa, Mulungu amakhala pomwepo. Chifukwa chake ndikulimbikitseni, okondedwa omvera, imvani masautso ndi uthenga wabwino. Timve masautso ndi uthenga wabwino. Ugona nayo njala, kusowa nayo sopo, ino woti ukhoza osambira, kapu ya tiyi kuyisowa, koma uli ndi cholinga chokalalikira uthenga wabwino wa Mbuye wathu Yesu. 2 Timoteyo chapter 2, 3 ndi 4. Umve zowawa pamodzi nane. Koma ulendowu, nchifukwa ketu Paulo akufunsa kuti, sautso kodi imene ingakupangitseni kubwerera m'mbuyo? Mazunzo kodi, kupsinjika kodi, njala kodi, usiwa kapena lupanga kodi lingakupangitseni inuyo kubwerera m'mbuyo? Ayi, achimwene, osabwerera m'mbuyo. Yesu akutiyesetsani kulowa pa chipata chopapatiza. Ulendo wakumwamba kufunika wanthu oyesetsa. Ukundimva kodi, mbali? Ulendo wakumwamba kufunika wanthu oyesetsa. Ayesetse ndithu, kaya ziwawe, kaya zitani, ayesetse ndithu. Munthu amene amafula njuchi amavomereza kulumidwa. Munthu amene wanyamuka kukafula njuchi amadzipereka kuti kaya njuchizo zikandiluma, palibe kanthu, chimene ndikufuna ine ndi uchiwo. Chimodzimodzinso ntchito ya Mulungu, pamene Yesu watiyitana, okondedwa, njira iyi njowawa. Mulungu atimenyera nkhondo, Mulungu atithandizira. Ndiyakuti chani? Msilikali sakodwa nazo ntchito wamba kuti akakondweretse iye amene adamulemba usilikali. Mvetserani, tidalembedwa usilikali, ntchito yathu ndi kumkondweretsa Mulungu, osatinso ifeyo ayi, koma Khristu mwa ife. Ifeyo kukhala akapolo omvera. Ku usilikali, okondedwa, kuli maoda osiyanasiyana, kuli masawacha kumeneko, kuli masaiduti kumeneko, cholinga tikakondweretse otilemba ntchito. Patsogolo, kuyenda patsogolo, osakodwa ndi zinthu wamba. Anthu ambiri akodwa ndi uthengawo chifukwa cha ndalama, kumakodwatu ndi ndalama, kulephera kuchilankhula chilungamo chifukwa cha makobiri. Mvetserani, mvetserani, kumakodwa ndi mzimu wa uhule, tere kumalalikira dzibwezi zilimbwe, kukodwa, kuba kwenikweni, kukuba. Kodi mmadziwa kuti alipo atumiki ena a Mulungu akuba, mbava? Msilikali sakodwa ndi zinthu wamba. Nthawi yanga ikuthamanga. 1 Tesalonica 3 kuyambira verse 2 kulekeza 3: Ndipo tinatuma Timoteyo m'bale wathuyo ndi mtumiki wa Mulungu mu uthenga wabwino wa Khristu, kuti akhazikitse inu ndi kutonthoza inu za chikhulupiriro chanu. Akutonthozeni Timoteyo, akhazikitse mitima yanu pasi chifukwa cha ululu wa uthenga wabwino. Chimenecho chimene Paulo adatumira Timoteyo: tapita kwa Tesalonika, ukakhazikitse mitima yawo pasi, kuti ife tidzalowa mu ufumu wa Mulungu titapyola zowawa zambiri. Ukakhazikitse iwowo mitima yawo pasi. Kuimva, m'bale, nkhani kodi ndi ukatonthoze mu chikhulupiriro chawo. Anali anthu osabwerera m'mbuyo aku Tesalonika, amakumana ndi zikhomo ndi zoopsa, koma palibe chimodzi chidawapanga kuyisiya njirayi. Ndimati ndilankhule nanu achimwene, ngakhale sautso itakula bwanji, isakupangeni kusiyana ndi Yesu. Mbandakucha wayandikira. Mbandakucha wayandikira. Verse number 3: kuti asasunthike wina ndi zisautso izi. Waimva nkhani, mbale? Asasunthike wina ndi zisautso izi. Okondedwa, ambiri asunthika ndi zisautso. Nchifukwa chike topic ikuti chani? Sautso kodi? Ndiye Paulo akumuwuza Timoteyo, katonthoze, kalimbikitse kuti asakapezeke wina wosunthika ndi zisautso izi. Abambo, osasunthika, sizichoka zisautsozo. Likachoka vuto ili, limabweranso lina. Umenewo ndi ulendo, sitikuyima anthufe. Koma chimene Mulungu akufuna, tisasunthike ndi zisautso izi, pakuti mudziwa nokha kuti anatika ife tichite izi. Mudziwa nokha adatika ifeyo tichite izi. Osasunthika, kaya zikuwawa, osasunthika. Kaya mpingowo sukuchitani support, muli ndi manja pamodzi ndi maibusa, limani, wetani ziweto, moyo wanu dzipitabe kutsogolo, kuti vana aphunzire sukulu, osati vana alephere sukulu chifukwa choti abambo anali abusa, ayi, koma ana apitirize sukulu. Tamvetserani kwa Galatiya chapter 6, 11 kulekeza 12: Taonani malembedwe akuluwo ndakulemberani inu ndi dzanja langa la ine mwini. Adachita olemba kalata m'ma capital letters. Koma mkulu uyu Paulo ati, taonani malembedwe akulu, ma capital letters, ndakulemberani inu ndi dzanja langa la ine mwini. Amalembera kuti chani? Verse number 12: Onse amene afuna kuonekera okoma mthupi, iwowo akukukakamizani inu mundulidwe, chokhacho chakuti angazunzidwe chifukwa cha mtanda wa Khristu. Adawalembera. Kudavuta nkhani ya mdulidwe kumeneko. Ndiye Paulo adalemba kalata m'ma capital letters chifukwa Chiyuda chimalimbikitsa kwambiri za mdulidwe wathupi. Koma nkhani yanga ikulu ndi chani? Asapezeke wina wosunthika ndi zisautso zimene amakumana nazo, ayi. Asapezeke wina wosunthika ndi zisautso zimene amakumana nazo. Ndikulankhula chimenechi chifukwa chachani? Ndawaona abale ambiri wolimbikira atabwerera mbuyo, and this is true. Ndaona azimayi ambiri wolimbikira, sungwana amene amatiimbira worship bwino, panopo adakhala pasi. Iye, abusa, mavuto. Iye, abusa, ndakumana ndi mavuto ambiri, mwina kutsogoloko mdzapempherabe, koma panopo ayi. Aa, mbale, limbika. Pamene pakufunika kudzuka, pamene pakufunika kuyima kuti ndi mazunzo amene wowo iweyo osasunthika, ayi. Asapezeke wina wosunthika ndi masautso ngati amenewo. Sautso zimenezi zisakupangitse kuzunzika, kusunthika. Mbale, alipo ochulukadi, koma iweyo m'bale wanga, achimwene anga, alongo anga, inu bambo anga, osasunthika, osamusiya Yesu, kupitabe patsogolo, kupitabe patsogolo. Mulungu atithandizire kwambiri. Ndimalize ndi 2 Timoteyo chapter 2 verse number 9: "Mmenemo ndimva zowawa kufikira zomangira monga wochita zoyipa, koma mawu a Mulungu samangika." Nkhani imene ndikumaliza nayo: mmenemo ndimva zowawa. Mutimo, muutumikimo ndimamva zowawa. Mwina ena alipo amene akumtumikira Mulunguyu mwachete, mwabata, zonse zikungwayendera bwinobwino. Koma tamvetserani chimene Paulo akumuuza Timoteyo: mmenemo ndimva zowawa kufikira zomangira. Ntchito ya Mulungu ikufunika amuna omva zowawa kufikira mo zomangira. Akuti kumva zowawa ngati wochita zoyipa, kumangidwa ngati wochita zoyipa, koma mawu a Mulungu samangika. Sautso kodi osasunthika chifukwa cha mavuto amene mwakumana nawo? Tiye tipemphere. Atate, mu dzina la Ambuye wathu Yesu, ulemu ndi matamando zikhale pamaso panu chikhalire. Zoonadi, mawu yawa mukulankhula ndife. Tasunthika, zativuta, timabwerera m'mbuyo, koma ndithu mukunenetsa kuti ayi, asasunthike wina. Kumaliza motero abusa Bright Kagona kwa lero.